desperation, I turned to heaven and spoke your name into the night. Then through the darkness, your love and kindness told through the shadows of my soul. The work is finished, the end is written. Jesus Christ, my living hope. Who could imagine so great a mercy? What heart could fathom such boundless grace? The God of ages stepped down from glory to wear my sin and bear my shame. The cross has spoken, I am forgiven. The King of Kings calls me his own. Beautiful Savior, I'm yours forever. Jesus Christ, my living. Hallelujah, praise the one who set me free. Hallelujah, death has lost its grip on me. You have broken every chain. There's salvation in your name. Jesus Christ, my living hope. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion declared the grave has no claim on me. Then came the morning that sealed the promise. Your buried body began to breathe. Out of the silence, the roaring lion
Thank you, Lord Esquire, for guiding us into these beautiful places. Bible says that the righteous shall live by faith, and faith comes by listening to the word of God. So this is very important time in our life. You know, as we gather here, most important thing is that we should listen this word of God, and this word of God should come inside our hearts. When our heart receives the word of God, our heart can surely change, and there's nothing that can hinder our heart to change when it receives the word of God. So everyone, this time, allow me to welcome to the stage Pastor Samuel Kim. Let us welcome as he comes in to give us word of God. Good morning, church. Mabwino nonse. Nice to meet you all. Zabwino kumana nonse. Thank you for our praise team to guide us with our praises this morning. Nditiyamikeso a praise team potitsogolera Now m'mayimbidwe. it's time to listen to the word of God. Ndi nthawi yoti timvetsere mawu a Mulungu. Today, let us open to book of John chapter 8. Ndi titsekule Yohane chapter 8. We'll read from verse 3 to verse 12. Ndi tiyamba kuwerenga verse ya 3 kukafika 12. Yes, John chapter 8 from verse Yohane 3 to verse 12. chapter 3 verse ya 3 fika 12. Sorry, please switch on the TV here. Yes, if you found it, we would like to read from verse 3. Ndi ngati mwapeza tiyamba kuwerenga verse 3. Then the scribes and Pharisees brought to him a woman caught in adultery, and when they had set her in the midst, Koma alembi ndi afarisi anabwera naye kwa iye mkazi wogwidwa mchigololo ndipo mmene anamuyika iye pakati. they said to him, Teacher, this woman was caught in adultery in the very act. Ananena kwa iye, Mphunzitsi, mkazi uyu wagwidwa ali nkuchita chigololo. Now Moses in the law commanded us that such should be stoned, but what do you say? Koma Mose mchilamulo anatilamulira tiwaponye miyala otere chifukwa chache inu munena chiyani? This they said, testing him that they might have something of which to accuse him. But Jesus stooped down and wrote on the ground with his finger as though he did not hear. Koma ichi ananena kuti iye amuyese iye kuti akhale nacho choneneza iye, koma Yesu mmene adawerama pansi analemba pansi ndi chala chache. So when they continued asking him, he raised himself up and said to them, He who is without sin among you, let him throw a stone at her first. Ndipo amene anakhalakhalabe ali nkumfusabe iye anaweramuka nati kwa iwo, amene mwa inu ali opanda tchimo ayambe kumponya mwala. And again he stooped down and wrote on the ground. Ndipo mmene anaweramanso analemba pansi ndi chala chache. And then those who heard it, being convicted by their conscience, went out one by one, beginning with the oldest even to the last, and Jesus was left alone, and the woman standing in the midst. Koma iwo amene adamva anatuluka amodziamodzi kuyambira akulu kufikira otsiriza, ndipo Yesu anatsala yekha ndi mkazi ali nkuyima pakati. When Jesus had raised himself up and saw no one but the woman, he said to her, Woman, where are those accusers of yours? Has no one condemned you? Koma Yesu pamene anaweramuka anati kwa iye, mkaziwe ali kuti ajawa, palibe munthu anakutsutsa kodi? She said, No one, Lord. And Jesus said to her, Neither do I condemn you. Go and sin no more. Koma iye anati, palibe Ambuye, ndipo Yesu anati, inenso sindikutsutsa iwe, pita kuyambira tsopano usakachimwenso. Then Jesus spoke to them again, saying, I am the light of the world. He who follows me shall not walk in darkness, but have the light of life. Pamenepo Yesu analankhulanso nawo nanena, ine ndine kuwunika kwa dziko lapansi. Iye wonditsata ine sadzayenda mu mdima, koma adzakhala nako kuwunika kwa moyo. Yes, up to verse 12, we have read. Kufikira verse ya 12 tawerenga. Once again, good morning, everyone. Kachikena mabwino aliyense. We thank the Lord that we are able to gather here to listen to the word of God. Ndi tiloyamika Ambuye kuti tikwanitsa kusonkhana kudzamvetsera mawu a Mulungu. Especially we thank God for giving us this precious Bible.
nde tuyamikanso mulungu potipatsa baibulo la mtengo wapatali, Because through this Bible, we can see deeply inside what is the heart of God. chifukwa kudzera m'baibulo tikhoza kuona mozama mtima wake wa mulungu. Everyone, today, it's not easy for people to be able to share their hearts, to know each other's hearts. Nde lero lino sikophweka kuti anthu azindikire mtima wa mulungu ndi kugawa. Sometimes married couples, Nthawi zina anthu okwatira because they do not know how to share, exchange their hearts, chifukwa tisakudziwa angagawane bwanji mtima, they quarrel, amayambana, misunderstand. amasemphana. One day, I told our married brothers and sisters in our church, Ndinawuza anthu okwatiwa mu chechi mwathu, I asked our married sisters, ndinafunsa azilongo, sisters, do you know how much your husband earns salary? ndinafunsa azimayi, kodi salale ya amuna anu mumayidziwa? But to my surprise, not even one sister knew exactly how much the husband is earning from his work. Ndi zodabwitsa kwambiri pa onsewo mzimayi mmodzi yekha ndi amene amadziwa salale ya amuna ake. I wonder, Deacon Lamek, does your wife know how much you earn? Yes, she knows, she can answer. I should not ask him, I should ask Sister Lamek. But most, even about such issues, Nde ngakhale nkhani zimenezi, that's how much people do not open their hearts, even amongst families. ndi mmene anthu amatsekulira mitima yawo mu banja. As people talk, sorry, but last time when you spoke this, I was a bit angry at you. Nde mmene ndimalankhula izi nali okwiyabe mwa njira ina. Last time I misunderstood you. Nde nthawi ina sindimakumvetsetsani. But actually, why I was angry because of this reason, Nde chimene nakwiyira chifukwa cha zifukwa izi ndizo. like Nde simudziwa kuti nzokongola bwanji. sorry, you don't know how beautiful it is to change your hearts, exchange your hearts with others. Nde simudziwa kuti nzokongola bwanji kuti mugawane mtima wanu ndi anthu ena. Even in our workplaces, Nde ngakhale kuntchito, with our boss and the staffs, if we do not know how to exchange our hearts to understand each other, nde ndife ogwira ntchito komanso mabwana athu titazindikira kugawana mtima, then everyone, if the hearts does not flow, even our works, even our lives, it gets stressed out a lot. nde ngati mitima sikuyenderana miyoyo yathu imakhala yopsinjika. When I came to Malawi, one thing that I realized that people do not know how to express themselves, Nde ntabwera ku Malawi napeza kuti anthu sadziwa kugawa mitima yawo, to give burden to other people, to speak something out. Last time, I did not like the way how you did that. nde satha anthu peka mtima wawo kuti adzilo lija usiku uja sizinanditsangalatse zakuti zija. You have to be open to speak out your heart and also to be able to receive someone's how they feel, how they have a different point of view. Nde tiyenera kuphunzira kugawa mtima wathu kuti tikhoza kuonetsa mmene tikuganizira ndi mmene wina akuoneranso zinthu. Even your parents and children same. Nde ngakhalenso makolo ndi ananso. If you're not able to exchange your hearts, understand each other's hearts, Nde ngati simugawana mitima kumvetsetsa mtima wa wina ndi zake, everyone, then there's no true joy or peace that flows in that family. nde palibe chimwemwe cheniche ndi mtendere chimene chimayenda Time to time, I will call my children. nde nthawi zambiri ndimayitanitsa ana anga. Time to time, I will express how the father feels about them. Nde nthawi zambiri ndimafotokoza kuti adadi akuva bwanji. Also, time to time, my children, they will sometimes, if they feel kind of shy to express themselves, Nde nthawi zinanso ana anga ngati akuva manyazi kudzifotokozera, they would text me, Dad, I'm sorry about what happened last time. ndi amatolemba text nkufotokoza pepani zakuti zija ndalakwitsa mwakuti mwakuti. Never like that. People, God made humans so that we are able to express our deep inside our hearts. Nde mulungu anatipanga anthu chonchi kuti zitha kufotokozera mtima wathu wozama. Now the world is becoming more and more darker and people are being more isolated. Nde mochulukira dziko likusokonekera anthu sakukhala paokha. That's why people just talk
outwardly things. ndi anthu amangokamba zinthu zakunja chabe, Just talk work, just talk about politics, just talk about things that have happened physically. amangokamba zinthu za ndale zakunja zimene zikungooneka kunjaku basi. That is why it's more difficult for people to understand this world of heart. Ndi chifukwa chake nzovuta kuti anthu amvetsetse dziko la mtima ili. But everyone, you don't know how important it is to discover, realize this world of heart. Ndi simudziwa nzabwino motani kusindikira mtima umenewu wa Mulungu. Bible is also the same. Ndi Baibulonso ndi chimodzimodzi. People who do not understand the world of heart, Anthu amene samvetsetsa dziko la mtima, how can you discover what God is trying to say, really teach us, really guide us? ndi mungamvetsetse bwanji zimene Mulungu afuna atiuze atiphunzitse. That is why everyone, many people just look at the outward stories of the Bible. Ndi chifukwa chake anthu mu Baibulo amangoona kunja kwa nkhani za People Baibulo. think that they have understood everything about service and worshiping, how to serve God. Ndi anthu amaganiza ngati amvetsetsa kupembedza akutumikira Mulungu ndi zina Oh, zotero. Pastor, I believe Jesus Christ as my personal Savior. Ndi amatero ndikukhulupirira mwa Yesu Khristu ngati Mbuye ndi I went Mpulumutsi to wanga. church. Ine mapita chechi. I prayed to God. Ndimapemphera kwa Mulungu. Isn't that enough? Kodi nzokwanira zimenezi? Everyone, we have shared the words for the past few weeks. Ndi tinagawana mawu mawiki apitawo. Bible says, although you say to me, Lord, Lord. Ndi Baibulo likuti ngakhale munena kuti Ambuye In other Ambuye. words, you go to church to worship God, pray to God, praise God. Ndi upita chechi ukapemphera kumwimbira ndi zina zotero. But it does not mean that you are connected with God. Sizitanthauza kuti ndinolumikizika ndi Mulungu. Bible says in Matthew chapter 15, Ndi Baibulo kamba Matthew chapter 15. these people draw near to me with their mouth Ndakuti anthu awa abwera pafupi ndine and ndi pakamwa honor pawo. me with their lips, Ndi andilemekeza ndi milomo yawo. but their hearts Koma mitima yawo, are far from me. mitima yawo ili kutali ndine. Is that right? Si choncho? That's why everyone, important is, I went to church, I prayed to God. That is not the true important service before God. Ndi chofunikira sikungobwera chechi napemphera nkukhala pasi mezo chilikamba. Understanding and realizing. Koma kumvetsetsa ndi kuzindikira. Sometimes troubles come in our life. Nthawi zina zovuta zimabwera moyo Sometimes mwathu. we face challenges. Nthawi zina imakumana zokoma. I also have sometimes problems we face in our church. Inenso makumana zovuta ndi zokoma zimene makumana nazo mchechi. It is God who gave these problems and challenges to us. Ndi Mulungu amene amatipatsa zokoma m'miyoyo mwathu. Sometimes we humans, we're so senseless. Ndi nthawi zina ife timakhala osaganiza. Unless God gives a certain effect in our life, Ndi pokhapokha Mulungu abweretse chovuta china chake moyo mwathu. we never seek or Ndi try to understand. Sitimamfunafuna komanso kumvetsetsa. We never search for the heart of God. Komanso sitisakasaka mtima wa Mulungu. You understand? Kumvetsetsa. That's why sometimes God gives troubles in our life. Ndi chifukwa chake nthawi zina mavuto amabwera moyo mwathu. Everyone, the most important thing is Ndi chofunikira kwambiri. we need to understand what is heart of God. Ndi timvetsetse mtima wa Mulungu ndi chani. That's why today we read here in John chapter 8. Ndi chifukwa chake tinawerenga ku Yohane chapter 8. Everyone, there was this woman who was caught in the very act of adultery. Ndi panali mzimayi amene anagwidwa mu chigololo. Pharisees and scribes who were religious leaders of Israel, Alembi ndi Afarisi amene anali achitsogolo achipembedzo nthawi imene ku they Israeli. caught this woman in the very act of adultery. Anamugwira mzimayi akuchita chigololo. Now, probably you might know, according to the law of Israel, Ndi vuto monga mukudziwa malingana ndi lamulo la Israeli. if someone is caught in the act of adultery, Ndi wina akagwidwa akuchichita chigololocho. the law of Moses tells that such people should be what? Ndi lamulo la Mose mati anthu oterewa atani Should be stoned to death. agendedwe mpaka nafe. Do you know that? Mukudziwa zimenezi? Do you know that? Mudziwa? That is law. Imene ndi lamulo. Law has restrictions, Ndi lamulo limakhala nzoletsa zosiyanasiyana. but law does not have a function to save us. Koma lamulolo lilibe mbali yoti likhoza kupulumutsana. Once again, law does not have the function to what? Ndi lamulo lilibe mphamvu yoti likhoza kukuta nini?
The law does not have a function to save you. namuwebe mphamvu yokupulumutsani inu. Only way to be saved by the law is when you keep the whole 613 laws and commandments from the day you were born until you die without even breaking one of them. ndekuti inuyo mukwanitse kukhala bwino ndi lamulo musunge malamulo 613 wonse kuyambira tsiku lobadwa kufikira tsiku limene mukamwalire. Do you understand? mumvetsetsa? Is there anyone here or anywhere in this world who can do that? ndi alipo pano kapena mudziko amene akhoza kukwanitsa zimenezi? But yet, if you ask people, how can one be saved? How can one prove that you're righteous? komabe mukafunsa anthu mungapulumutsidwe bwanji mungakhale bwanji olungama? Oh, Pastor, I know the will of God. ndi anthu amati abusa andikudziwa chifuniro It's cha to mulungu keep the 10 commandments. andikusunga malamulo 10. So silly. ndi zomvetsa chisoni zopusa. We have just shared that law has no function in saving us from our sins. monga tagawanirana lamulo libe mphamvu yotipulumutsa ku tchimo. Do you understand? tumvetsetsa. Let's see here. Let's see in Romans chapter 10. ndete tione kwa Roma chapter 10. Romans chapter 10 verse 2. Roma chapter 10 verse yake ya 2. What does Bible say? ndi bible kuti chani? For I bear them witness that they have a zeal for God, but not according to knowledge. pakuti ndiwachitira umboni kuti ali ndi changu cha kwa mulungu koma simonga mwachidziwitso. Yes. People have a zeal for God, ndi anthu ali ndi changu cha kwa mulungu but they're not understanding the concept, the knowledge of what Bible is trying to teach koma us. nosakumvetsetsanso zimene baibulo lifuna liphunzitse. You see, zeal is not considered faith in the Bible. ndi changu chabe sichitengedwa ngati chikhulupiriro m'baibulo. Just hard work, worshiping God, trying to praise and pray God. ndi kungoyesera kapena kupemphera kuimba kwa mulungu. We don't say that the zeal is faith. ndi sitimanena kuti changu chimenechi ndi chikhulupiriro ayi. But our fellow Malawians, we have a lot of zeal, right? ndi amalawi tili ndi changu kwambiri sichoncho. So much that when you go to church, sometimes we sing and dance for 2 hours, 3 hours. ndi nthawi zino pita chechi matha kuimba 2 hours 3 hours mwangoimba mavina. And people say that, I have felt the warmth coming into my ndi anthu heart. amati ndamva chifundizi cha Ambuye kulowa mtima mwanga. Sorry, but that warmth is because you're jumping around. ndi It's a sweat that is coming around. pepani chifundizi imeneyi foti majojo ndi matenthedwa kumene kaya. Everyone's spirit is not something that you can see, nor touch, or feel. ndi mzimu sichina chake chimene mukhoza kuona kugwira kapena kuchimva. Do you understand? tumvetsetsa. You don't feel God. ndi simungachive kuti andamumva mulungu ine. We have to receive His teachings, the word that He wants to deliver to you. ndi mukuyenera kuphunzira chiphunzitso chake ndi mawu amene akupatsidwa You kwa need to inu. understand the teachings that He's trying to give unto you. ndi kumvetsetsa chiphunzitso chimene akupatsani. It's not the zeal that can make you to become saved. ndi si changu chabe chimene Understanding chingakupulumutseni. His teachings, ndi koma kumvetsetsa chiphunzitso understanding chake, His heart. kumvetsetsa mtima wake. Do you understand? Tumvetsetsa. Receiving His teaching and His heart is what can save you. ndi kulandira chiphunzitso chake ndi mtima wake zimene zikhoza kutipulumutsa. Let's see here verse 3, Ndete- Romans chapter 10 verse 3. tione Aroma 10 verse yake ya 3. Let's read all together. Ready? tiwerenge pamodzi. Begin. tiyambe. For they, being Pakuti ignorant of pakusaziwa God's chilungamo cha righteousness, Mulungu, seeking to pofuna establish kukhazikitsa their chilungamo own cha iwo okha, righteousness, have not sanagonja submitted to the kuchilamulo righteousness of God. cha Mulungu. Everyone, Bible is clearly tell us that zeal, Ndi your hard worshiping, your zeal to God is not righteousness. ndi baibulo liphunzitsa kuti changu chathu mapembedzedwe athu zimene timachita si chilungamo ayi. You are actually using that zeal, ndi mugwiritse ntchito changu chimenechi seeking to establish what? kuyesera kukhazikitsa chani? Your own righteousness. chilungamo chenu nokha. It's your own. ndi chanu chimene It's not God's. si cha mulungu yayi. But everyone, wina if aliyense you want to be truly be saved, ngati ufuna likhaledi opulumutsidwa can you be saved
by your own righteousness? kodi mukhoza kupulumutsidwa ndi chilungamo chanu? Can you? Mukhoza? Please answer loudly. Can you? Mukhoza? Everyone, you need to receive God's righteousness in order for you to truly be saved. Nde mwene mulandire chilungamo cha Mulungu kuti mulandiridwe. You cannot use your zeal and your righteousness to become saved. Nde simungagwiritse ntchito changu chanu ndi chilungamo chanu kuti mukhale okhulupirira. You need God's righteousness. Nde mukufunika chilungamo cha Mulungu. Isn't that right? Sichoncho? Is that right, everyone? Sichoncho? Yeah, let's look here, verse 4 also. Nde tentione verse 4. Let's read all together. Ready? Tentulengere onse pamodzi. Begin. Tiyambepo. For Christ is the ali end chimaliziro of the law, cha lamulo. for righteousness to Kulinga everyone kuchilungamo who kwa amene aliyense believes. akhulupirira. What does Bible say here? Nde Bible tichani apa? Christ is Khristu ndi end of the law. kumapeto pothera pa lamulo. Everyone, there is a reason why Jesus Christ came to this world. Nde pali chifukwa chimene Khristu anabwera pa dziko lapansi. Because we are not able to be saved by trying to keep the commandments. Chifukwa sitingakwanitse kupulumutsidwa mwakuyesera kusunga malamulo. Because we do not have the strength to fulfill the commandments. Chifukwa tinalibe mphamvu yokwanitsa malamulo. Already God saw that humans have failed. Nde Mulungu anaona kale kuti anthu alephera. With our power and strength, we will never be able to become righteous. Nde ndi mphamvu yathu ndi kuthekera kwathu sitingakhale olungama. Just through the zeal, Koma ndi changu chabe. just through the self-righteousness, Kungodzera mu chilungamo just chathu. through your prayers, your worshipings, Mapemphero athu, mapembedzo athu. just through your good deeds. Ndi mu ntchito zathu zabwino. No one is able to reach to that righteousness of God. Ndi palibe amene angakwanitse kufikira chilungamo cha Mulungu. God saw that. Nde Mulungu anaona zimenezi. God knew that no one will be saved. Nde Mulungu anadziwa palibe adzapulumutsidwa. That's why God had mercy upon us, Ndifanye ke Mulungu anali ndi chifundo pa ife. seeing that the law cannot save. Nde pakuona kuti lamulo silingapulumutse. You understand? Tumvetsetsa. Seeing that the law cannot save, Pakuona kuti lamulo silingapulumutse. God has sent Jesus Christ into this world. Nde Mulungu anatumiza Yesu Khristu ku dziko lapansi. Amen. Amen. But the problem is, Koma vuto ndi lakuti no one is looking up to Jesus. palibe amene akuyang'ana pa Yesu. Why? Chifukwa chani? Because yet, although God has sent Jesus Christ into this world, Nde ngakhale Mulungu anatumiza Yesu pa dziko in the lapansi. hearts of people, Mitima ya anthu. what has filled up their hearts? Nde chimene chinadzala mitima yawo ndi chani? I can serve God. Ndikhoza kutumikira Mulungu. I can do well. Ndikhoza kuchita bwino. I can keep the commandments. Ndikhoza kusunga malamulo. Not knowing what is a true heart of God. Mosadziwa mtima woona wa Mulungu ndi Hearts chani. are people already are filled with their own self-righteousness. Mitima ya anthu ikudzala ndi chilungamo cha iwo okha. Why are we here in this church? Ndifukwa chani tili muno mchechi? It's to realize that, Ndiye ndikuzindikira izi. to discover that, Kuti tizipeze zimenezi. realize our wrong way of belief Kuzindikira njira yathu yolakwika so chikhulupiriro. that we can meet the true heart of Christ. Kuti tikumane ndi mtima woona wa Mulungu. Amen. Amen. That's why this morning you have to know. Ndifukwa chake mauno tiyenera kudziwa. Bible says that through the zeal, through the trying to keep law, no one can become saved. Ndifukwa chake Baibulo tionetsa kuti kudzera mu mchangu kusunga malamulo palibe amene akhoza Let's kupulumutsidwa. look at one more word. Tione mawu amodzi. Please turn to Galatians chapter 5, Galatiya chapter 5 verse 4. verse yake ya 4. Galatians chapter 5, verse 4. Galatiya 5 verse yake ya 4. Let's read all together. Tiwerenge pamodzi tonse. If you don't have your Bibles, please look at the screen. Ngati muli mabaibulo tiyang'ane pa screen. Are you ready? Tikozeke. Okay, begin. Tiyambepo. You Mulibe have become kanthu estranged ndi from Khristu Christ. inu. You Amene who muyesedwa attempt to be olungama justified ndi by lamulo. law. You have fallen Mudagwa from. posiyana nacho grace. chisomo. What does Bible say? Ndi Baibulo tichani? Did God allow you Mulungu akulolani inuyo to be justified by law kuti mulungamitsidwe ndi lamulo and also to believe in Jesus? nthawi yomweyo nkukhulupiriranso mwa Yesu?
Is Jesus and law is a combination? kodi yesu ndi lamulo tikhoza kuphatikitsa? Bible is saying if you are someone who's trying to attempt to be justified by keeping the law, ndakuti ngati iweyo ndi munthu amene ufuna uyesedwe olungama mwakusunga it does lamulo, not say that you are on the right track, you'll be blessed. ndi siunena kuti waitenga njira yabwino udalitsika. If that is what you're trying to do, ngati zimene ukuyesera kuti if that uchite, is the way of your faith, ngati ndi njira yako yachikhulupiriro, sorry to disappoint you, but you will be disconnected, estranged from who? nde inu musiyanitsidwa ndi ndani? You'll be estranged from tisiyanitsidwa ndi ndani? Jesus Christ. ndi khristu. And secondly, you will fall from what? chachiwiri mugwa kuchani? Grace. kuchisomo. Everyone, let me tell you, I have to confess to you, nde ndichitire umboni kwa inu, I want to receive God's grace. nde inanenso mafuna ndi chisomo cha mulungu, I need that grace ndipo ndimafunikira chisomocho because I realize how weak and lacking person I am. chifukwa ndimazindikira kuti ndine munthu ofoka ndi operewera, I need to receive that grace of nde God. ndifunikanso chisomochi, I want to receive that nde grace. ndifuna ndilandire. How about you? Do you want that grace? inunso mafuna chisomochi? How can you answer so quietly if you really want? Are you really people who need that grace? kodi ndinu anthu ofunadi chisomo? Don't answer in front of me, answer before God. If God is asking you this question, ngati mulungu adakhala kufunsani you ask yourself in your heart and answer before God. Are you really people who need His grace? kodi ndife anthu do amene tifunika chisomochi? Everyone, then Bible says, nde baibulo likuti if your attempt to be justified by law, can you be connected to that grace or will you be fallen from grace? nde funso ndi lakuti ngati ukuyesera kukhala olungama mwa lamulo, kodi ulumikizidwa ku chisomo kapena ukugwa ku chisomo? You'll be what? mutani? You'll be what? You'll be fallen from inde grace. mugwa ku chisomo. In other words, everyone, mwa njira ina wina aliyense we have to choose. tiyenera tisankhe. First of all, let's understand what is heart of God. koyambirira timvetsetse mtima wa mulungu ndi chani. Then why did He give us the law from the first place? nde ndifa chani mulungu anatipatsa lamulo koyambirira? Well, that I have explained to you for the last 2 weeks. nde ndakamba zimenezi mawiki awiri apitawo. Law is for knowledge of sin, to teach us. lamulo longofuna tidziwitse ndife ochimwa osati kutipulumutsa. But now, everyone, today we're talking about John chapter 8. nde lero tukamba Yohane chapter 8. If we realize that really we don't have the strength to save us from our sins, ngati tazindikira kuti tilibe mphamvu and yodzipulumutsa we also machimo do athu, not have the power to keep the law, komanso tilibe mphamvu yosungira lamulo, then everyone, let's realize what is heart of Christ. nde tizindikire ichi. God also knows that you cannot keep the commandments. nde mulunguso amadziwa kuti inunso simungathe. Do you understand? tumvetsetse. Who knows? amadziwanso ndani wina? God also knows that we humans, we are not able to keep the nde commandments. mulungu amadziwa kuti ife anthu sitingasunge lamulo. That's why God has a backup plan for us. nde mulungu wayika njira ina. God has a what plan? wayika yani? A backup plan. plani ya backup kapena njira ina. Romans chapter 3, verse 21. nde Roma chapter 3 verse ya 21. Let's look one more verse before we go back to John chapter 8. then tione verse imodzi imene tisanapitirire uku. Bible says like this. nde ikukamba chonchi baibulo. But now, koma tsopano repeat after me. nditsatireni. But now, koma tsopano. but now, koma tsopano the righteousness of God, chilungamo cha mulungu. the righteousness of God, chilungamo cha mulungu. apart. popanda. Do you understand the word apart? mukudziwa mawu oti popandawo? Apart from the law. popanda lamulo. In other words, righteousness of God apart from the law is revealed. ndakuti chilungamo cha mulungu chopanda lamulo chaonekera. Do you understand? tumvetsetsa.
In the same Bible that we hold, it's not just the Ten Commandments. ndi baibulo limene timagwira ali si malamulo chabe There basi is something else that God has put inside here to teach us, to give unto us. pali china chake chimene mulungu wayikamo kuti atiphunzitse atipatse It's ifeyo not just through the law. si nkhani ya lamulo chabe Bible basi says that righteousness of God is there apart from the law. ndi baibulo likuti chilungamo cha mulungu chilipo chopanda lamulo Problem is in people's mind, they only know that they can become righteous by keeping the law. koma vuto anthu m'mitima mwawo amangoganiza kuti tikhoza kukhala olungama mwakusunga That's why people are lamulo just eager, zealous to go to church, pray, forgive us. We should try to keep the commandments. ndi mwachidwi mwachangu anthu amangothamangathamanga pemphera tikhululukireni mulungu nkumayesera kusunga malamulo But everyone, have you heard about the righteousness of God, which is apart from the law? koma kodi munamva za chilungamo cha mulungu chimene nchopanda lamulo That's what you need to know. ndi choti mudziwe ndichi But people don't care. anthu sasamala People don't want to learn. anthu safuna People don't want kuphunzira to listen. anthu safuna People don't kumvetsera focus to this righteousness. anthu safuna kuyika chidwi pa chilungamo While chimenechi. everybody think that they are able to keep the commandments. ndi aliyense amaganiza ngati akhoza kukwanitsa kusunga Everybody malamulo. think that they already know the heart of God. anthu amaganiza ngati akudziwa mtima Everybody Mulungu. think that they're following the will of God. anthu amaganiza ngati akutsatira chilungamo cha mulungu That's why, although no matter how much we preach, no matter how much we shout, ndi kaya tipemphera kati kweza mawu motani people are interested about the Ten Commandments and how to keep it. ndi kakhe tilalikire izi anthu chidwi chawo chili kumalamulobe People are not interested in the righteousness of God apart from the law. anthu sakhala ndi chidwi mu chilungamo cha mulungu chopanda lamulo What about you? inuyo bwanji Are you still going to keep your old way? kodi mupitirirabe kusunga njira Are you going to yakaleyi still think that you know kodi muganizabe kuti in your mumadziwa way, your path, your righteousness is right? njira yanu imene mukudutsa ya Just chilungamo because you chanu. go to church, chifukwa kuti mapita chechi just because Malawi is a Christian nation, chifukwa kuti Malawi ndi dziko la just because you chikhristu have worshiped God this morning and prayed to God, chifukwa kuti mupembedza mulungu mmawa muno kupemphera kwa mulungu are you just going to vaguely think that you know how to worship and serve kodi God? mwachisawawa mukungoganiza kuti mudziwa kumtumikira mulungu Everyone, here we read John chapter 8. ndi tinawerenga yohane chapter 8 These Pharisees and scribes caught a woman who was caught in the very act of adultery. alembi ndi afarisi anagwira mzimayi ogwidwa mchigololo They brought this woman before Jesus. ndakumbweretsa kwa yesu They thought that they can accuse Jesus. amaganiza ngati ampeza chifukwa yesu First of all, Jesus calls himself a savior, poyambirira yesu amadzitcha mpulumutsi right? si choncho But Ten Commandment is also a law that is given by God. ndi malamulo khumi ndi lamulonse limene So aperekedwa ndi Mulungu. Jesus respects the same God, ndi mulungu akulemekezanso mulungu yemweyo and also he calls himself the savior. ndi iyeyonso akudzitcha mpulumutsi So Pharisees and scribes thought, ndi alembi ndi afarisi anaganiza they caught a woman, and instead of stoning her at the spot, ndi anagwira mzimayi momwe mugenda nthawi yomweyo they brought her in front of Jesus. ndi anamutenga kupita naye kwa yesu And then they thought of two ways. ndi anaganiza njira ziwiri Let's ask what he would say. ndi timfunse tionayankha chani If Jesus says, ndi yesu akanena kuti please don't stone her, please have mercy on her, let her go. musamgende khani chifundo musiyeni azipita How Pharisees and scribes wanted to accuse Jesus. ndi mmene ankafuna amukolere yesu apapa You who call yourself son of God, iwe umadzitcha mwana wa mulungu you who say you're from heavens, you're from God, iwe unena kuti ndiochoka kumwamba kwa mulungu how can you deliberately say, break the Ten Commandments? bwanji ufuna kuti uzoti tiphwanye malamulo Right? si choncho Because law exactly says that such women should be stoned to death in Israel. lamulo limanena kuti oterewa agendedwe miyala Then we can find a reason to accuse Jesus. tikampeza chifukwa tikamukola ndale pamene In the other hand, ndi mbali inayi respecting the law, if Jesus says, stone her, ndi polemekeza lamulo yesu akakangonena kuti mugendeni monga mwa you lamulo say that you are Savior, you have come from heavens, and you cannot even save this woman, ndi iwe umanena kuti ndiwe mpulumutsi ochoka kumwamba bwanji ukanika kumpulumutsa mzimayi right? si choncho So either way, whether Jesus says stone her or don't stone her, they thought that we have caught Jesus now Ndi- to accuse him. He's a fraud. mbali zonse ziwiri zinali kuti kaya anena kuti ngendeni kaya ayi ndiye kuti ampeze chifukwa yesu kuti That's wagwidwa why they brought this woman and stood before Jesus. ndi ndifukwa chake amutenga mzimayi kumbweretsa kwa yesu Teacher,
mphunzitsi this woman was caught in the act of adultery. mzimayi uyu anagwidwa ali nkuchita chigololo. Now the law of Moses say, Chilamulo cha Mose chimatiuza kuti law of Moses commanded us that such woman should be stoned to death. oterewa aponyedwe miyala. What would you say? Inuyo mutiuzanji? Right? Sichoncho? What would you say? Inu mutiuzanji? Pharisees and scribes were thinking, Alembi ndi Afarisi. we found something to accuse of him. Tamugwira amene tamutchera msampha amene. Suddenly, Zopitsa chisoni. Jesus stooped down on the ground. Mwadzidzidzi Yesu anadzuka. He started to write something on the ground. Kenako anayamba kulemba chala chake pasi. Pharisees and scribes was continuously asking, pushing him, Jesus, why are you not answering us? Why? You cannot answer us? Ndi alembi ndi Afarisi. Yesu bwanji simutiyankha kodi simungatiyankhe? Jesus stood up. Ndi Yesu anadzuka. Everyone, but this is Jesus. Ndi uyutu ndi Yesu uyu. No matter how wise you are, no matter how smart you are, do you think you can test Jesus? Ndi kandi wanzeru bwanji kandi wopambana bwanji ukeza ungamuyese Yesu iwe? With our narrow minds, with our narrow knowledge and understanding. Ndi chidziwitso chathu chochepa tingamkole Yesu? Suddenly Jesus stood up and said, Ndi mwadzidzidzi Yesu anadzuka. among you, Pakati pa inu, he who is without sin, amene ali opanda tchimo, first cast a stone at her. yambani kuponya miyala. Everyone. Ndi wina aliyense. Among you, Pakati pa inu, he who is without sin. amene ali opanda tchimo, Now our fellow Malawians, ndi Amalawi, our loving brothers and sisters, okondedwa alongo ndi azibambo. is there anyone here Alipo pakati panu who can say that you have kept the whole commandments? amene anganoti akwanitsa kusunga malamulo onse? Anyone? Alipo? Anyone? Boldly say, Pastor, me, I have kept my commandments until now. Amene angationetse abusa ine ndasunga malamulo kufikira pano. Anyone? Alipo? Probably not. Palibe. Surely not. Inde palibedi. Even these Pharisees and scribes, Ngakhale ndi Afarisi who are religious leaders, who keep the law, who always practice the law, who always read the law, amene ali chilamulo amayesetsa kumasunga lamulo monga anthu when achipembedzo. that word came to them, among you, he who is without sin. Mawu awo atabwera kwa iwo kuti pakati pano amene alibe tchimo. Wait a moment. Ndi anaganiza, Can I really say that I have no sin kodi in my heart? ndinganenedi kuti ndibe tchimo? But these are lawyers, Pharisees, scribes, Ndi achilamulo alembi ndi who Afarisi call them leaders, amene amadzitcha atsogoleri, who kept the law their whole life. amene moyo wawo akhala akusunga lamulo. Even such Pharisees and scribes. Ngakhale alembi ndi Afarisi oterewa, Was there anyone who was able to throw the stone at her? alipo amene anagenda kumwala? What does that prove? Zimene zifuna zitiuze chani? Even in their hearts, Ngakhale m'mitima mwawo, they know, their conscience tells them chikumbumtima chawo chimawawuza they are not fully able to keep the commandment. iwowa sangakwanitse kusunga lamulo. So everyone, you're just acting like one. Ndi mungochita ngati mmodzi. Pharisees and scribes are just acting like they worship God and acting like they are able to keep the commandments of Alembi God. ndi Afarisi amangodzipanga ngati akhoza kusunga kapena kuyesetsa. Everyone, that is wrong before God. kumeneko ndi kulakwitsa pamaso Don't pa act Mulungu. like you can keep the commandments. Musangoyesera ngati mukhoza kuchita. Don't act like you're good people before God. Musayesere ngati ndinu anthu abwino pamaso Don't pa act Mulungu. like you are able to worship God. Musayesere ngati mukhoza kupembedza Mulungu. Realize how weak and lacking we humans are. Ndi kusindikira kuti ndife ofoka ndi osowa We ife are people who anthu. cannot even know what will happen 5 minutes from now. Ndi sitimadziwa ngakhale zimene zichitike 5 minutes kuchoka pano. Yet Satan has deceived our minds, trusting ourselves. No, but I know I can do good. I'm sure I can do it. Koma Satana wanyenga mitima yathu andikhoza kuchita andikhoza kupanga. Sadly, that is destroying your relationship with you and God. Ndi zimenezi zikuononga ubale wathu ndi Mulungu. Jesus stooped down and started to write on the ground Ndi again Yesu anayamba kulemba. for the second time. Ndi analembanso kachiwiri. Everyone, there is a reason why Jesus wrote down the second time on the Ndi ground. panali chifukwa chimene amalemba pasi kachiwiri. Reason is Chifukwa chakuti Jesus wants to tell the people. ndi Yesu amafuna awauze He wants anthu. to tell the world Amafuna aliuze dziko. there is a righteousness of God Ndi pali chilungamo china cha Mulungu. apart from the what? Chimene chopanda chani? Apart from the what? Chopanda chani? Apart from the what?
chopanda chani apart from the law. chopanda lamulo. Amen. Tupetsetsa. That's what you need to discover. That is what you have to learn. Ndi zimene tipeze tiwene ophunziraso. Let's look at one more word and we'll finish. Tione mawu amodzi kena kuti malise. Jeremiah chapter 31, Yeremiya chapter 31. verse 31. Yeremiya 31 verse 31. Behold, the days are coming, says the Lord, when I will make a new covenant with the house of Israel, with the house of Judah. Taonani masiku adza ati Yehova ndipo ndidzapangana pangano latsopano ndi nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda. What did God say? Ndi Mulungu akuti chani? Behold, the days are coming. Ndakuti taonani I will make a new covenant ndidzapangana pangano with the latsopano house of Israel and with the house of Judah. ndi nyumba ya Israeli ndi nyumba ya Yuda. Verse 32. Verse 32. Not according to the covenant that I made with their fathers in the day that I took them by the hand to lead them out of land of Egypt. Simonga mapangano imene ndinapangana nawo masiku aja ndagwira manja awo kuwatulutsa m'dziko la Igupto. It's not the covenant that I gave to them when I was leading them out from Egypt. Ndi si pangano imene napatsa akutuluka kwa Igupto. What is that talking about? Ndi nkhani pangano limene ndilitiro. The Ten Commandments. Malamulo khumi. Right? Tupetsetsa. So what God is talking about, Ndi chimene Mulungu I will give a akukamba. new covenant. Ndi upatsani pangano latsopano. Is he is he mentioning about the Ten Commandments or is different from the Ten Commandments? Akukamba za malamulo khumi kapena zosiyana. Same or different? Zofanana zosiyana. Yeah, there's a different covenant here. Inde akuonetsa kuti pali mapangano awiri Bible is osiyana. saying, not that one I gave to their fathers when they were coming out from Egypt. Ndakuti simonga pangano imene akupatsani atate anu akutuluka dziko la Igupto ayi. My covenant which they broke. Imene pangano langa analipwanya. Do you understand? Tupetsetsa. Do you understand, everyone? Tupetsetsa. Verse 33. Verse 33. But this is a covenant I will make with the house of Israel after those days, says the Lord. Koma ndi pangano imene ndidzapangana ndi nyumba ya Israeli atapita masiku aja ati Yehova. I will put my law in their minds. Ndidzayika chilamulo changa mkati mwawo. There is a law that God wants to put into your hearts Ndi pali chilamulo china imene Mulungu afuna ayike mu for mtima you mwanu. to understand, Ndi kuti for you mumvetsetse. to receive, Kuti for you to mulandire. believe. Kuti mukhulupirire. Something that we must cherish, Chimene tikondwere nacho. which is not the Ten Commandments, Chimene si malamulo khumi. which is ayi. not the law of Moses. Chimene si lamulo la Mose. God is saying, there's something I have prepared that I want to put into your hearts. Ndi Mulungu akuti ndakukonzeketsa china chake ndifuna ndiyike mu mtima mwako. Amen. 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 Everyone, this is the same Bible we're reading. Ndi Bible lomweli tikuwerenga. But why is the result so different? Koma chifukwa chani zotsatira zimakhala zosiyana? It's not different. Si zosiyana. People did not care to look deeply. Koma anthu sasamala People did kuona not care to mosamalitsa. look deep inside the words. Anthu safuna kuona mozama mkati mwa Bible. We want to look closely, deeply to understand what is true heart of God. Ndife tifuwa tione ndi kusindikira mozama Once chiona. again, this woman with the Ten Commandments, she has to die. Ndi mzimayi uyu ndi malamulo khumi amayenera afa. But today she stood before Jesus. Koma lero wayima pamaso pa Yesu. God said, I will give a new covenant. Ndi Mulungu akuti ndidzapangana pangano latsopano. That covenant starts the moment Jesus Christ comes into this world. Ndi pangano latsopanolo linayamba pamene That's Yesu anabwera pa why dziko. Bible says, I am end of the law. Ndifa yake Yesu akuti ine ndipo othera palamulo. He finished the Ten Commandments. He wants to give a new covenant to you. Ndi anamaliza lamulo lakale ndi kubweretsa chipangano chatsopano. Everyone, we need to understand what is true will and heart of God. Ndi tiyenera timvetsetse chifuniro cha Mulungu ndi chani. This morning, up to here, I'll speak. Ndi mawu unofikira apa As we ndilankhula. continue, we'll go deeper to understand what is this new covenant that God has given to Ndi us. mmene tikupitiriza tikhala tikumvetsetsa kuti pangano latsopano ndi But you litiyo. must remember, Koma tikumbukire anyone who attempts to be justified by the law, wina amene ayesa kudzilungamitsa mwa lamulo you will fall from grace. anagwa posiyana nacho. You will fall chisomo. from Jesus Christ. Anagwa posiyana na Yesu Do you want Khristu. to fall from grace in Jesus Christ? Mufuna mugwe kusiyana na Yesu Khristu? Is there anyone who wants to fall from grace in Jesus Christ? Alipo amene afuna agwe kusiyana ndi chisomo cha Yesu? Then
we need to put that law, 10 Commandments aside. nde tifunika tisiye We have pambali to put the zeal lamulo. aside. Tiyenera tisiye changu chathu pambali. Let us come to realize the true covenant that God wants to give in our hearts. nde tione pangano latsopano mene mulungu afuna apereke ku mitima yathu. Today, up to here, I'll speak. lero kufikira apa ndilankhula. Let's pray. tipemphere. Father God, we give thanks to you for giving us this time. zikomo Ambuye potipatsa nthawi. Lord, we pray that you will guide us to understand the true salvation of God. Tupempha mutipatse kumvetsetsa chilungamo choona cha inu. We thank you for giving us the comparison tikuyamika potisiyanitsira zinthu ziwirizi. of the 10 Commandments and the righteousness of God. Malamulo 10 ndi chilungamo cha mulungu. We want to now turn away from the 10 Commandments nde tifuna tichokeke ku malamulo 10 so that we can meet the true new covenant that God you have prepared for us. kuti tikhoza kukumana ndi pangano latsopano mene mulungu apereka kwa ife. May your grace and mercy be upon everyone's head here today. chifundo chanu ndi chisomo chanu chikhale pa wina aliyense wa ife. And in all these things we have prayed in the name of Jesus Christ. tapemphera zonsezi m'dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. zikomo kwambiri. tamvetsera bwino. tangowafunsana azanuwo mumamva koma chifukwa tikhoza kukhala amenepo popeza kuti sitikuziva zinthuzi. so chimene abusa amaphunzitsa tsiku la lero ndi kutionetsa pangano latsopano limene likubwera kudzera mwa Yesu Khristu. ndamakamba kuti nthawi zina anthu timangopembedza mwachangu chabe mothamangathamanga chabe koma amati changucho si chikhulupiriro chimenecho. tinaona ku Aroma chapter 10 kucha kuti kungothamangathamanga si chikhulupiriro koma nkhani kuzindikira choonadicho. ndi pali pena pamene panali poopsa kwambiri. munapaona pamene pacha Agalatiya 5 verse yake ya 4 akuti ngati tiyesedwa olungama mwa lamulo tinagwa posiyana nacho chani chisomo. kutanthauza kuti chilungamo sichimachokera mchani chilungamo mulamulo koma chikuchokera mwa Yesu Khristu. ndanadzapitiriza kukakamba kwa Roma chapter 3 verse yake ya 21 kuti pali chilungamo china chopanda lamulo ndi chilungamo chimenechi chaonekera ndi chimene chikubwera kudzera mwa Yesu Khristu. so mzimayi uyuyu ngakhale anakumana ndi lamulo poyambirira koma atakakumana ndi Yesu anakakumana ndi chilungamo chopanda chani chopanda lamulo. so amalizira ndi ku Yeremiya 31 verse yake 31 pamene panandisangalatsa nkunena kuti mulungu akunena kuti ndikupatsani lamulo lina pangano latsopano osati limene akupatsani makolo anu akutuluka kwa Igupto. limene anapatsa akutuluka kwa Igupto linali chani pacha chilamulo. ndi ndikupatsani lamulo lina ndi lamulo limeneli ndi limene Yesu akubwera. Yesu tikumbukire ndipothera pa lamulo. ngati lamulo latha pakuyenera pakhale pangano lina limene ndi pangano latsopano. so inu ndi ineyo tikhoza kulungamitsidwa mwakungokhulupirira mwa Yesu Khristu. tauzana zanu ndi Yesu Khristu yekha basi. so tiyamike kwambiri chifukwa cha uthenga umene abusa atipatsa wamtengo wapatali ndipo tikhulupirira kuti muki imeneyi tikhale tikutsogozedwa ndi mawu ake kuti tikayesedwe olungama ngati mzimayi amene